My country people, something dey happen inside life o. They say wetin you never see for life, you never waka reach there. My correct correct people, things dey happen. The rumors wey dey go, wey the time wey DNA matter take happen, wey dem come dey talk am say Yo go arrest Judy Austin, tell am say he must surely present the father of Star Bricoma. Wey we come dey hear am say Yo go arrest am, my people. The truth don come out. Na lie. Yo no arrest Judith Austin one day. It's just dey play game. Him papa, una know say Judith Austin and Yo with the papa, they know wetin they know wey we the online in-law no know. So na person wey know the reach as come talk am say, lie lie o, Yul Edochie is a very bad person and is a deceiver also. To arrest Judith Austin, make people no by talk am say he, I mean, make people tell am say yes, he react well. Say na lie. Say they don still go use corner corner take go bail Judith Austin because una know wetin happen, una know wetin dem know. Na three of them, dem know wetin dem know wey we no know. Dem come dey talk am say na lie. That kind thing na just pure lie. Say Yo no arrest Judith Austin one day. My people, may I put the right way person write. My people, make we see wetin the person write. He say it is not arrest you, Judith is not arresting Judith. He say Yo and his father is just playing game. Yo and his Yul Edochie will go behind and tell the same police to release Judith. Already said it that she will not be arrested, not going to jail. My people, una see wetin me see dey talk, because Yul Edochie and the papa, they are just deceiving theirself, but they think say na we dem dey deceive. My people, this matter, I don't really understand. Different different matter every blessed day, different different matter dey come out for different different corner. No the one wey you hear today, na you hear tomorrow. No the one wey you hear tomorrow, na you hear next tomorrow. I don't really understand. We the online in-law dey wait for Yo to react concern wey Gistlover take carry am come out that time say Yo no be the biological father of Star DK. Say na only God know the one wey still born so, whether na he still get am. Understand? So we dey wait for Yo make he react before the incident of his son come happen. Yo no react. And na Gistlover come still make us understand say there is never a time wey Yo go take react, because Yo, e papa, e get wetin dem know wey be say Judith Austin, three of them know, wey we the online in-law no know. Say for that reason, make we just forget. Say whether we no see am, upon wey the katakata dey happen, e papa no say a word when the matter dey happen last year. Upon how Queen May dey faithful to dey reach, say e papa no even say one word. Say make e talk am say no be here. Say my pikin no marry second wife, all those kind things. Say e papa no just talk anything. Say make we just dey watch how the matter go take end. Say Yo, e papa and Judith Austin say dem know something. My people, I just believe wetin Gistlover talk, because there is many reasons wey make me say I believe her, believe in or her, because I don't really know who is behind the account. Understand, guys? I really believe her, because as a father, you know say you no marry second wife. According to him, he say polygamy no dey their lineage. Okay, your pikin come bring am, and wey be say you yourself is not comfortable with it, you don't like it. It's your duty to consult that your, mean, to call that your son, consult him, let him see the reason wey be say he no go fit marry second wife. Una go accept the child fine, say una go tell am say una accept the child. Say but as a second wife, he no go be the one wey go bring the this thing, I mean, the law come for una family, say because he no ready for dey and he no go still dey. Understand? Instead, he come come out, come tell we the online in-law say him dey talk to Yo ever since Yo was born. Na wetin dey in mind, na him dey always dey, na him dey take dey do something. Have you ever don see where person, I mean, okra go grow pass who plant am? E no dey happen. If e even grow pass, na the who plant am go carry am, e go bend am, take wetin you wan take for inside. Yo is your son. You have a right to coordinate him, to tell him say this thing wey you wan do so, e no dey my family. You no go be the first person wey go start am, because e no dey. My father no do am, my great grandfather no do am, none of my brothers do am, and you will not be the first person that will start it. Say you really position him as your son. This matter for no spread reach like this. Him son for no kpai. You go call Judith Hassan one on one, say, "Ah, my daughter, I am so happy for this beautiful son you give to my child, but I'm so sorry. My son cannot marry you." You just tell am say, "My son no go fit marry you because e no dey my lineage. We no even need polygamy. We no need," based on the man wey you be. I believe say Judith Austin go respect your decision. Instead, no. Go even see the brothers wey come dey talk now. Me, I know say the one wey dem dey call Uche for inside, e no get the one wey take like Mary. E no like am well well, because I go, the next video, guys, I go talk wetin the man talk the day wey after dem don bury Kabene, word wey e talk. I go still talk am put for the name of my video, because no be because of an I dey here, because I go still do video concern him, wetin e say, dem say e talk. You hear me, my people? So no get the time wey dem take love the woman. Dem just dey pretend say dem love her. Nobody like them. Nobody, no woman like queen. She's so faithful. She's this, she's that. Wey be say dem just dey pretend love, pretend for her. Wey be say dem no get single likeness for the woman. You understand? Because if dem really love May the way dem claim, my people, many, many things, both you, the family, no love dem love the woman. Dem no even welcome the woman as their brother wife or daughter-in-law. Why I talk am, my people? Okay, woman dey with una for many years. E never give una stress. E never bring problem come for una son. Una never go police station because of her, or go village cabinet meeting because of the woman. Una see faithful woman, 300 years, even the same Uche, na him talk am say Mary na 300 years wife material. Okay, una see wife like that, una brother go carry another ogbeke. No be una duty for una to tell the woman say, "See wetin dey go o, see wetin our brother dey do o," in case you never know. Na him suppose to, dem suppose to tell Queen May. Instead, dem keep am as a secret for the woman, make the woman no know. You understand? Okay, even when dem see the rumor still dey carry am dey come now say pikin wey even scatter everything now na because I no call the pikin say bad hair. The child is not a bad hair, it's a blessing from God. But na the matter, na him bring katakata come. As Judy Austin bring the wahala come now as a second wife, na dem suppose to tell their son say, "Lie, lie, that marriage no go work." Instead, dem follow Mary back, go pay Judy Austin bride price. My people, dem still talk am say Judy Austin, na that day wey you present the son come out for social media say, "First visit to my father." Say na that day na be the first time wey papa meet star. Na lie, pure lie. What about the picture wey Judy Austin post take wish the man happy birthday? Dem no talk. Dem just use the poor woman, use that, cause am pain, do wetin dem no suppose to do. I pray may God in heaven just straight her. May God let her see the reason why be say she go move on. Leave that family cha cha, because that family no love her. Dem no get single love for her. Because if dem say dem love her, they are just lying. They are a big liar. Dem no love that woman. Dem no get single love for her, because who really love you, e no go gree make you hurt or make something happen to you or make person dey hurt you, make dem dey look am. Me, I dey talk am say no single love. Dem no get love for that woman. So my people, how una just see the matter? Make una just forget to drop una option for comment section, because me, I really dey talk am say that family, Uche Edochie family, e no run, na two leg na dey pay that person, because the family reach to run for pretender. Dem just pretend, dem say dem love her. Without, dem no get single love for the woman. So thank you so much, my amazing people, my returning subscribers, my viewers all over the world. I really appreciate you guys for always coming around, for your support. May God in heaven bless you. So my people, how una see the matter? Make una no just forget to drop una option for comment section. Stay blessed, guys, and stay safe. See you guys in our next video. Bye bye.